Nyoe adak han geubi peugah, payah lôn peugah. Pura-pura hana lôn teupeue ata nyan. Keupeue lôn peugah, kon peugah-peugah anggô. Sering ureuëng kritik. Na jok rumoh BO jak peuleumah bak Facebook. Ria. Idroe kubah i keudeh. Bah ria i keudeh. Asai aneuk yatim na pai éh ria-ria i keudeh. Allah Taala geudoh nilai keudroe geuh. Nyan bék na ikot lôn, ilôn ka kupeusak hom. Ha, ka kupeusak hom lam buet nyoe. Bak tapreh ikhlas geuh nyan, yatim éh lam ujeuen. Ha, boh lagée haba bunoe, pajan ilée lheueh, sian lheueh. Dumpeue ngon peusak hom lheueh. Lheueh meulasah, lheueh seumeujid kon ngon ureuëng tajam-tajam babah. Le that modern teungku ureuëng lam donya nyoe, ladôm ureuëng kan até geuneuk meuseudeukah nyang geukheun keu gob ilée, geujok-geujok sabe. Peue apa, duek bak keudè kupi ka bunoe beungoh kai, inoe hat jeuem hana woe-woe lom, ka lheueh kupi. Hai gohlom, mam nyang hana péng buet sikeunoe. Hai kuduek-duek siat. Hai keudè nyoe kon nyang mujaga. Igoe meukat inoe. Hai kibang kupeugah mah hana péng ku. Pun jieb kupi waneuk. Hai meunyoe kabi jeuet cit. Tak baroe sobi. Nyan na ureuëng modern nyan tutoe geuh. Geukheun ilée, geubi-geubi mandum. Boh-boh kupi saboh, pajoh kuéh-kuéh, cok rukok-rukok, roh na lom. Ka lheueh geubayeue, ka geuneuk woe ureuëng tuha nyan. Nyai cuda mawa na kupi rumoh. Hai hana, bungkôh saboh treuk. Ha, boh, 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 boh baju treuk. Neucok kuéh-kuéh. Ata baroe ka lheueh neubayeue. Hai gohlom cit. Nyoe sira neuwoe neupeugah. Neuyue jak u bagah, na lôn inoe sabab syara ma neulôn tok. Nyan tutoe keuneulheueh. Lé ureuëng nyang ka lheueh geujieb kupi kan, meutiet geuh memang. Tapi hana laén nunggu. Itanyong lé ureuëng, "Idroe na buah kiban peurasaan teuh neujieb kupi jih jok?" Hai, kiban dan peugah jih ka meunan tutoe, tapi akai göt jih. Ha. Idroe ku kupreh tang nyan mantong. Ha, bak akai göt. Artinya masih ada nilai pahalanya di saat geutanyoe mampu menghadirkan kasih sayang, rasa senang bagi umat Nabi Muhammad. Dukhulus surur fi qalbin nas, peutamong seunang dalam até gob, watée ikalon geutanyoe bahagia di, adak memang meudeh-meudeh na nilai bak Allah. Tapi ata nyan teungku bék sabe-sabe lagée nyan. Nyoe alhamdulillah rumoh nyoe na dapu. Lôn peugah bak awak yong. Meunyoe teukeudi lôn ék u pondok barô hana lheueh dapu aneuk yatim nyan, bak miek nyan kusurak ngon iteupeue lé ureuëng. Abiya han sép péng geupeugah, hana peureulée teupeue lôn han sép péng. Meunyoe han sép péng, ban moto ka peubloe. Meunyoe hana kupeucat kah bak BMU. Kuancam geuh. Dudoe geupeugah lé ureuëng nyoe gét Abiya, nyang bék neukheun lam kawan ramé droe ku. Ha, nyoe hana kukheun, bukan sabab ka lheueh dapu. Ha. Alhamdulillah, ngon ramé-ramé geutanyoe, rupa jih dapu nyoe asé tapeugét. Keupeue dapu? Boh keupeue teungku tajok rumoh meunyoe hana dapu? Nyan kan sama ngon tajok bilék keu aneuk miet dayah. Pat geumagun teuma bak traih, ka hana mungken. Rupanya, óh watée tameutem-tem teungku asé. Percuma 9 juta siteungoh, bacut sapo, tapi bagi ureuëng nyang gohlom na rumoh, ini adalah istana yang sangat memuaskan. Maka kepada daerah-daerah laén nyang neukalon acara live nyoe nibak uroe nyoe, BMU Bener Meriah bisa menghadirkan dapur seala kadar sambungan daripada rumah induk nyang geutanyoe peulaku. Dan lôn ka lôn peugah-peugah, tapeugét rumoh meulalu program BMU, tapi uroe nyoe na syarat. Peue syarat? Beuna ureuëng jok dapu. Maka, oh, na. Kenapa awak protes kau TKB? Nak naik hanam pun saja. Oh, hana salah lôn. Ha, hana salah lôn, nyang salah, salah protokol. Ha. Maka, ha, nyang bék na pike hanjeuet ku bunoe kon bahasa Indonesia ku peugah haba. Ha. Ha, bunoe kon bahasa Indonesia peugah haba. Nyoe, hai, nyoe ka meurok lôn kira lôn. Tapi keudroe-droe teuk. Ha, teuma hana peue-peue, insya Allah. Maka kami berterima kasih kepada semua ayah dan bunda yang telah berhadir. Sebenarnya kita mampu, Di saat kita mau saling bantu-membantu, insya Allah bisa. Maka sebagaimana yang kita lihat di sini, BMU Bener Meriah bisa membangun dapur seala kadarnya, insya Allah BMU-BMU daerah lain juga akan mampu. Di mana contoh yang baik yang telah tercipta, maka sebisa kita, semoga kita mampu mengikuti jejak-jejak orang yang telah berbuat kebajikan. Sekali lagi, terima kasih kepada semua pihak, semua para donatur, baik yang ada di Aceh, di luar Aceh, di mancanegara, yang telah ikut hadir membantu pergerakan BMU, WPU Peduli yang sedang bergerak membantu fakir miskin dan para yatim piatu yang ada di Aceh. Hanya Allah lah yang dapat membalaskan kebajikan antum-antum semuanya. Kita mengharap ridha Allah. Dan saya sangat berterima kasih kepada Bapak Warto yang telah menyumbang secara khusus, yaitu kosen rumah, kosen jendela untuk pembangunan rumah ini. Semoga kebajikan beliau akan diberikan pahala yang berlipat ganda oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kepada semua para tukang yang telah ikut bergotong royong mengambil upah seala kadarnya, saya atas nama pribadi tidak mungkin dan tidak bisa saya ucapkan rasa terima kasih dengan bahasa lisan, tapi insya Allah perasaan haru yang ada di dalam hati kita masing-masing, kebahagiaan itu pasti ada di saat kita melihat anak yatim fakir miskin yang empunya rumah ini dalam keadaan bahagia. Sebagaimana kita membahagiakan mereka, insya Allah Rasulullah nanti sebagaimana janjinya akan memberi syafaat yang sangat memadai kepada orang-orang yang telah menolong hamba-hamba yang telah diarahkan oleh Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sekali lagi, kepada segenap BMU, jajaran BMU WPU Bener Meriah dan perwakilan daripada WPU negeri jiran Malaysia yang alhamdulillah pada hari ini kita ada tamu, yaitu donatur tetap. Setiap ada pergerakan rumah WPU dari Malaysia, beliau sengaja hadir walaupun baru sampai dari negeri jiran, tetapi ingin menyaksikan secara langsung acara penyerahan kunci rumah layak huni BMU WPU yang ada di Bener Meriah pada hari ini. Terima kasih terhadap kehadirannya. Semoga Allah Ta'ala meridai kita semuanya. Amin ya rabbal alamin. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.